Jewbellish? Yeah! Coyote time. Woo! Here we go. Yeah, let's go. Jewbellish with me. I'm that type with the pressure. Sway side to side. First class style with my swag, yo. Yeah, it's Jewish pride. Cause I know what them curls need. Monroe to Muncie. Got fish stick stains on my passport. It's Bobby's recipe. Been around the world, they don't speak my language. But your Bobby don't need explaining. All I need you to understand is, will you Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Was? Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Was? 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 Talk Yiddish to me. Eins, was machst du jetzt? Zwei, was tut sich mit? Drei, komm mal rein and talk Yiddish to me. Yeah, talk Yiddish to me. Eins, zwei, drei, one, two, three. קום אריין אין מיין הויז, מען גייט אויף א שפאציר. וואש א שאם, דו גייסט צוברעכן מיין טיר. איך האב גוטע טשולנט פאר די עולם צו עסן. אבער ברענג נישט א באבע, זי גייט עס אלעס פרעסן. מיין באבע רעדט אידיש און מיין טאטע אויך. די ערשטע ווארט איך האב געלערנט איז א גוטע וואך. איך האב נישט סתם א minivan, ס'קומט fully loaded מיט א backup cam. דו, דו ביסט, דו ביסט א יאץ. און דיינע ברודער איז א קלאץ. דו, דו ביסט, דו ביסט א פערד. און דיינע מוטער האט א בערד. Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. וואס? איך פארשטיי נישט.